続いてバックラックパレ選手の登場です。マイケル・エルガン選手の登場です。続きましてタンガロア選手の登場です。さて、まずは8選手が揃いました。ここでニュージャパンカップ開幕を前にしました。現在の心境、あるいは対戦相手について、あるいは優勝したらどのタイトルに挑戦したいか、こういったことについて、お話を伺いたいと思います。では順番にスピーチ台に立ってお話しいただきます。まずはカマトンガ選手からお願いいたします。こんにちは。From here on out, I will take leaps and bounds.
今回は、ニュージャパンカップ、もはやこれはステップではない、これから先は、高く飛んでジャンプして勝つだけである、そしてニュージャパンカップを取る。以上です。ありがとうございました。では続いて矢野君選手をお願いします。Seems so far, everybody wants to get ahead of themselves. This, the New Japan Cup, of course, this is the ultimate goal. But if we look too far ahead, we don't realize what's standing right in front of us. And what I have standing in front of me is Bad Luck Fale. If anybody's paid attention over my tenure in New Japan Pro Wrestling, they know no matter how big they are or how bad they think they are, I take them out. So Fale, let's repeat last year when I beat you again. And when I win this, Okada, well, let's just say that I have some unfinished business with Naito still. このニュージャパンカップはもちろん究極の目標である。で、俺はその先ももちろん見ている。で、まずは俺の前に立ちはだかるのはここにいるバッドラックファルダ。みんなが注目しているカードだけれども、相手がどんなにでかくてもどんなに悪いやつでも、俺が試合を取ってやる。で、お前からまた勝ってやる。そしてこのニュージャパンカップを取ったら、岡田だろうか。ただあとは内藤との決着もまだついてないしな。以上です。ありがとうございました。では続いてタンカロー選手お願いします。こんにちは。こんにちは。昨年3月から上がって私のキャリアをここで積んできましたけれども、まだシングルのトーナメントには参加してないので、これが、今回初めてになるので非常に楽しみです。
では続いて長谷川選手お願いします。皆さんこんにちは。2017年ニュージャパンカップから卒業するはずだったんですが、どうも卒業させてもらえませんでした。まだまだ僕の力が必要だってことでしょうか。そういう思いを胸に真摯な気持ちでこの使命を全うしたいと思います。よろしくお願いします。続いてイーグル選手お願いします。ありがとうございました。それでは棚橋慎吾選手お願いします。100年に一人の逸材棚橋です。もう茅の外は十分です。新日本プロレスの中心に戻ります。まずこのニュージャパンカップに勝てばもう100手先まで見えてるから、1回戦はどうにかなりそうなんで、必ず中心に、もう一度中心に、ニュージャパンカップチョッククラブ優勝していきます。ありがとうございました。以上、出場選手によるコメントでした。では選手の皆様は一旦ここで退場していただきます。写真撮影はまた後ほど時間を設けておりますので、一旦こちらでご退場ください。ありがとうございました。さて、気持ちを切り替えまして、ここからは別ブロックの出場選手に登場いただきます。まずは吉橋選手の登場です。続いては真田選手の登場です。続いてケニー・オメガ選手の登場です。続きまして、石井智弘選手の登場です。
続いて高橋裕次郎選手の登場です。続きまして、ジュース・ロビンソン選手の登場です。続いて、鈴木みのる選手の登場です。続いて柴田勝頼選手の登場です。それでは続けて出場8選手が揃いましたニュージャパンカップ開幕を前にしました。現在の心境、あるいは1回戦の対戦相手、あるいは優勝したらどのタイトルに挑戦したいか、このあたりについて伺いたいと思います。では各選手順番にお願いします。まずは吉橋選手、スピーチ台にお願いします。では続いて真田選手をお願いします。ニュージャパンカップ初出場します、真田です。自信あります、優勝します。決勝は真田対イービル実現させます。以上です。続いてケニー・オメガ選手をお願いします。You know, I keep listening to everyone talk about how much they want to win, how much they want the belt, how much they need the money, how much they want Okada, how much they want Naito. Aren't you all supposed to be adults?It all sounds pretty selfish to me, like little kids that want their chocolates, like little snot-nosed brats that want their bonbons. You people don't understand the responsibility that it takes to lead this company to the future. What it takes to make New Japan Pro Wrestling number one. This tournament.Will be won by me. The only thing that will be interesting will be which one of you idiots will be the guy that I beat in the finals. See you there.
ど、これのためにあるんだと。で、決勝で会いましょう。以上です。ありがとうございました。続いて、石井智子選手お願いします。去年、結果を出した人間、結果を出せなかった人間、去年、名前を残した人間、名前を残せなかった人間、これは俺自身が一番よく分かってる。だからこそ、俺にとってはよだれが出るほど美味しそうな相手、必ず勝利です。ありがとうございました。続いて高橋慎二郎選手。日本に来て1年ちょっとで何が分かるんだよ日本が。おい中世、俺がジュース・ロビンソンにこのニュージャパンカップでこの新日本のストロングスタイルを教えてやる。 Hey Juice, I got to tell you something. I'm going to beat you up like this boo.Thank you, Ina ちゃん。Seems like every time I come up here and I talk about how it's about to be the greatest opportunity of my career. But that's no lie. The New Japan Cup.Is the biggest opportunity of my career. And to win this tournament isn't going to be easy, but I didn't come here for anything to be easy. I came here to fight. And if I do walk out with the New Japan Cup, Naito, it doesn't need to be a secret, I will challenge you for the Intercontinental Championship. As a wrestler, you have my respect, but as a man, you do not.Because you disrespect that championship. And when you disrespect the Intercontinental Championship, you're disrespecting all of us. You're disrespecting all of you. You're disrespecting New Japan Pro Wrestling. And that's wrong. That title deserves to be held with honor, and it deserves to be held with respect. And that's what I intend to do. Thank you.みんなもきっとそう思ってると思うんだけれども、これは自分にとっては最大のチャンスであると、自分のキャリアの中でも最大の大きなチャンスだと自分でも思っている。で、決してそれがたどり着くのはイージーではないと。で、ただ日本に来て全てイージーじゃないと、それはもう分かっています。で、ニュージャパンカップ、これに優勝して、ぜひ内藤選手の持つインターコンチネンタルに挑戦したい。で、私は全てをリスペクトしている。インターコンチネンタルチャンピオンもリスペクトしてるし、チャンピオンシップもみんなもリスペクトしてると。で、もちろん、新日本プロレスもリスペクトしてると。だからこの栄誉を勝ち取りたいと思っていると。ありがとう。以上です。ありがとうございました。続いて、鈴木みなみ選手お願いします。ここにあるもの、すべて
柴田勝弘選手をお願いします。いろんなものを失って今ここに来ています。ニュージャパンカップ、人の力に頼ることなく自分の力で勝ち進みたいと思います。以上。ありがとうございました。それでは写真撮影に移りたいと思います。ほら。